31-чу августехь, хӀинца хӀокху деношкахь 25 шо кхочу, иштта хьуна Москвахь карчам хилла, ГКЧП кхоьллина, иштта Ӏедал Горбачев Форосехь чувоьллина ву, иштта арадовла деза аьлла, тхо хӀетахь вайнехан демократи жамаӀатехь дара, тхан общественно-политическая организация яра иза, Дала декъала войла, Делан Гендарбеков коьртехь а волуш. 31-чу августехь арадевлла, эццахь цхьа кӀеззиг тоба яра тхо, тӀаккха тахана санна телефонаш яцара нехан карахь. Хаамийн гӀирсашкахь кхин хаийтуш хӀума а дацара, и «Лебединое озеро» телевизор чохь кхойкху лоькхуш. ТӀаккха иштта хадарехь, хетарехь дуьйцуш дара хӀума. Иштта делкъал тӀаьхьа, иштта суьйранца КГБ олу хӀетахь, Ӏедал, коьрта Ӏедал долу ницкъаллин структурашкахь. Цигара белхало а баьхкина, иштта дӀасадовла деза аьлла, цхьа кхерам тесира тхуна догӀуна, шаьш зулам дийр ду, зен дийр ду аьлла. Ткъа дӀасадойла дац, Москвара цхьалхо яллалц, хӀума оьттина сурт цхьа Ӏаш догӀуна цара, Зелимхан хьавигира Яндарбиев. ТӀаккха цхьаберш иза Зелимхана тӀехь КГБ хьалха бахара, вуьйш догӀуна, хӀокху белхана тоба шоръян еза, тамъян еза аьлла, ярташкахь дӀасабойла, хӀунда аьлча вовшах тӀе ца кхаьчча, тахана вайн мобильныйш, телефонаш дӀасатоьхначарна цхьалха ма долийца. ТӀаккха тхо иштта дӀасадойлура, со юьрта дӀавахара, кхана цига жимма алсамо, хӀара гӀо къойсар даккха накъостий хила беза вайн аьлла. Иштта догӀуна цхьа ши де делира тхо цига лаьтташ долуш, тӀаккха шу адам арадалар, тӀаккха тӀедалар, тӀетохку, тӀебогӀуш, меттигаш догӀуна тобанаш тамъелла, шоръелла, и Москвара хаам беара, иштта арадовла аьлла, дуьхьало е аьлла, тӀаккха Ӏедал догӀуна низамехь ма хила, Ӏедал догӀуна тахана къобалдеш дац аьлла. Йо, Руслан Хасбулатовс иштта адамийн догӀуна арадовла, дуьхьал довла, Ӏедал демократи догӀуна дакъа лаца аьлла. Иштта сурт хӀоьттинера цигахь. ТӀаккха Докка Завгаев Москва вахана вара. ТӀаккха иштта догӀуна, хӀетахь вайна ма хаъара, 20-ехь дара я 21 августа дара, хаац суна иштта. Керла союзан договор куьйгаш дӀадо аьлла хилла цхьа белхий бара-кх. Эцна догӀуна вайна, вай республикана кхечарна статус елира союзного значения аьлла. Иштта уьш, и пачхьалкхаш юкъа а озийна, и республикаш юкъа а озийна, иштта керла союзан договор ду аьлла, иштта хӀетахь дийцар дина, наха къобалдеш хӀума дара иза. ТӀаккха тахана цхьа хан дӀаяьлча, цул тӀаьхьа 25 шо дӀаяьлла, тахана догӀуна, и къаьсттина и пайдехь хилар иза заманахь, и хьашто хилар догӀуна шеко йоцуш ду. Ткъа Горбачевс и гӀуллакх, иштта догӀуна, и хьалхалора система нахана Ӏаттина дела, наха кӀордина дела, и догӀуна хеца ма гӀерташ, цунах союзный пачхьалкхаш вовшах тоьхна, цунах керла Ӏедал кхолла, керла догӀуна пачхьалкх яр сурт дара. Эцу гӀуллакхана и дакъа лаца вахана Докка вара Завгаев. ТӀаккха и гӀуллакх жимма цхьалхо ца йолуш дахделира. ТӀаккха дуккха адам ара а делира площаде. ТӀаккха иштта адам иштта Докка цӀа веача, иштта Докка хӀетахь вайн хьалха ваьлла хаьржина куьйгалхо вара вай. Сатесна дара цо цхьа вайн дика кхаъ бахьа аьлла. ТӀаккха хӀетахь шен Ӏедалца а волуш, цунна хӀума, дош хӀетахь догӀуна цо цӀа вирдина аьлла, адам кхетийнехьара мехала дара. Доккех хезаш хӀума дацара, иштта Хасбулатов Руслана аьлларг догӀуна хууш хезаш дара. Иштта арадевлла догӀуна и гӀуллакх юха кхин, аса сайн хетарехь боху, со нийса ца хила там бу. Иштта хӀетахь Верховный Совет барт ца хуьлуш, иштта лаьтташ дара кегош. Адама арадалар тамлуш, тобанаш тамлуш, тамлуш, тобанаш тамъелира. Верховный Совето догӀуна шен цхьалха йоккхуш ца хилчи, и гӀуллакх инициатива эр ду-кх вай хӀинца. Нехан кара а яхара, Наха дона, шен дона, иштта и Зелимха, Джовхар, аьлла декъала бойла Джовхар, Акачен куьйгалхо вара ма хаьара. Иштта кхин берш и заманахь дона, иза Акаченахь декъашхой, ВДП декъашхой дона, хьалха а бевлла, кхин цхьа политический ницкъ оьцура вайн цӀахь. ТӀаккха вайн Ӏедалехь берша шайн политический определение эр ду-кх иза. И ца еш, адам мелла оьгӀаз даьккхира Ӏедалца. ХӀунда аьлча милици дӀаяхара. ТӀаккха вайн нах хӀетахь тахана санна вовшийн дона оьгӀазе бацара. ТӀаккха милици тӀе ца кхетара нахана. ТӀаккха бакъдерг цхьа шайна цара цунна хӀун гӀур ду. Иштта иза хьолехь дона, иштта хӀинца тахана цхьаболчара олу, иштта Руслан Хасбулатовс распустить йира Верховный Совет. Иштта дац иза. Разат Эсамбаев бохуш, университетехь куьйгалхо йолуш яра, филолог яра меттан цунна. Иза Ӏабдул-Хьамид вара, Ӏабдул-Хьамид вара меттан цунна. И цхьа воккха стаг я. Цара иштта Верховный Совето декъашхошна шайн мандаташ охьа ца йохкахь, шаьш площади дӀадойр дац аьлла, цара голодовка объявить йинера. ТӀаккха хӀетахь совет Ӏедалехь кхиам болу нах мел къинхетаме бара. ТӀаккха иза наха дона, хӀара нах балийтийла ма дац аьлла, мандаташ охьадахка долийра. Дуьххьара мандат Шепа бохуш вара, Гадаев вара меттан Мартан тӀера. Гадаев вара, Ленинградера хьавеана дона, и Верховный. Цо дуьххьара мандат охьадиллира. Юха вайн парламент декъашхо хилира иза. Иштта дона, дуккха наха мандаташ охьадехкинера. ТӀаккха хӀетахь вайн и политический белхан опыт ца хилар бахьана долуш, и хӀуманаш дона, дакъа лаца хилар, и мандаташ, цара охьадехкина мандаташ, царна дона, цхьа акт а хӀоттийна. Верховный Совет декъашхоша хӀара мандаташ охьадехкина аьлла дона, цунна дона, цхьа бух ца беш, политический, правовой бух ца беш, вай и хӀума цхьа хестийтира. Иштта дона Верховный Совета шен вовшах кхетчи, уже хӀума цхьалха даха бакъо йолуш яцара, цхьаболу депутаташ бохуш бацара, зулам ца деза шайна дона, ца зулам даха. Цхьаболчара иштта дона къомо охьайилла я баха аьлла дона, шайн мандаташ охьайехкинера. Иштта хьал дара деза хьолехь. ТӀаккха дона и хӀума жима дахделлера, цхьа шен кӀирне даьллера. ТӀаккха юха иштта цхьа Верховный Совет болх дӀабоьдуш болуш, иштта митингехь лаьцна болу нах дона, цара цхьалхо яккхий ца долу аьлла дона, иштта Верховный Совете дахара, цхьаберш чу бара, цхьаберш арахь суьйцира. ТӀаккха хӀинца цхьаболчара олу, иштта Доккина, Логаевна тӀехь ницкъ бинера, и бакъ дац. Докка, хӀун а дийцича, вай куьйгалхо вара. ТӀаккха нехан ларам болуш стаг вара. Иза моментехь дона хало киртиг яра иза. Иштта цхьа жоьпалла ца хуьлуш, хӀума даржадитира цо, а вуьш дона, Доккина тӀекхойкху стаг а вацара дона. Цхьа кхетам болчу наха гӀовгӀанаш йора, хӀунда аьлча эца абар адамаш вайна ма хаьа, цхьа дона, цхьа даьржина, дуьхьал гӀуллакх бан дара иза. И доцург я Доккина тӀекхойдина, я дона депутаташна тӀекхойдина нах бацара цигахь. Иштта Верховный Совет дӀасаелира. Иза юкъахь дона ма хаьа вай выбораш яра, выбораш яра, цигахь шина декъа декъаделла дара. ТӀаккха вай дона, Жовхара, цара дона, хьалха болчу Ӏедалехь болчу наха, иза Ӏедалехь болчу наха дона, 27 октября еза бохуш дара иза, вай нохчийн закон бух тӀехь, вайн ЦИК йолчу бух тӀехь. Цхьаберша российский Ӏедалца харжа еза бохуш бара. Ткъа и российский Ӏедалца выбораш хаьржича, Россино и выбораш нийса ю, яций, къобал йийр яций боху цигахь, и кхерам бара цигахь. ТӀаккха массо а кхеташ вацара гӀуллакх дона. Цундела иза 27 октябрехь выбораш йира, тӀаккха Жохара дуьххьара указ, нохчийн къам йозуш йолчу пачхьалкх аьлла кхайкхийра. Сан кхетамехь тахана и нохчийн йозуш йолу пачхьалкх де 1 ноябрехь хила дезаш дара, 6 сентябрехь вай кабинет министров, парламент чохь яра, иза байракх туьйхира. ТӀаккха иза, скорее всего, суна хетарехь дона, День государственного флага хила декхар долуш дара. ХӀунда аьлча Жохара указ 1 ноябрехь тоьхна суна, со голосоваллехь дона. А 6 сентябрехь кабинет министров тӀе СССР байракх ваха а кхоьссина, иштта нохчийн йогӀуш йолу пачхьалкхан байракх тоьхна 6 сентября. ТӀаккха хӀинца и тӀелаьцначохь хуур ду, дона, и День независимости хӀунда лаьцна. День независимости документ определять хилча, 1 ноября хила дезаш дара иза. Тайп-тайпана дийца а дуьйцу, тайп-тайпана мехаш хедабо. ТӀаккха иза Жохара паччахь кхайкхийрий, иштта хӀума ца дуьйцучара дона, окончание болчара кхайкхийний, ВДП болчара кхайкхийний, иштта дац иза. Верховный Совету, ЧССР Верховный Совету, со голосоваллехь, 27, 25, 27, шен белхашкахь, шайн дона, шайн хӀума дийцаре а диллина, нохчийн йозуш йолу пачхьалкх кхолла аьлла бина сацам бара. Иза ас хьалха ма-аллара, керла Содружество пачхьалкх кхуллучу хенахь, вайн статус, союз статус хьалайоккхуш дина. ЧӀогӀа нийса хӀума дара, чӀогӀа мехала хӀума дара иза. ТӀаккха цундела и Жохарс нохчийн йозуш пачхьалкх кхайкхийрий, Дала декъала войла дона, и Жохарс дона юкъадаьккхина дац иза. Жохара и нехан къоман лаам вай конгрессехь дина сацам бара и дона, тахана и документаш долуш ду. Ткъа цул тӀаьхьа Верховный 23, 25 конгресс, цул тӀаьхьа дона Верховный Совету и шен законодательный орган ма яра хӀетахь дона, шен бакъо йолуш. Цара шен бакъонца шен сацам бина, нохчийн къоман пачхьалкхе, йозуш йолчу пачхьалкхе сацам бина бара. Жохар шен дарже веача нехан лаам тӀехӀоьттиний, хьалхо Верховный Совету дона, бина сацам тӀехӀоьттина пачхьалкх дӀакхайкхийра, нохчийн йозуш йолу пачхьалкх аьлла. Цундела суна иза, сайн долчу декъана, 1 ноября хилча бегӀала хийтара иза, но делахь а дона, цхьана наха тӀелаьцна, 6 сентября олу цунах, 6 сентября государственный флаг айина, кабинет министров, парламент тӀехь дона, союзный байракх дӀа а яьккхина. Бакъдерг дийцича, цхьа хан дӀаяьлча, хьо заман яхар юхьаьжча, мехаш тайп-тайпана ма хедабойту. Масала, хӀинца тхо иза митингехь лаьтташ долуш, кегийчарна хаийта боху ас иза, ца хуучарна, иза 12 даьлча дара, буса сахьт даьлча дара, цунна Москва делегаци яра. Верховный Совет СССР Хаджиев Саламбек вара цигахь, тӀаккха Российский Верховный Совет яра Асланбек вара. Юха цаьрца еана Гребенов яра хаьа цунна, Гребешков яра хаьа цунна, Силаев Замир еана. Асланбек Хаджиев и Гребенов яра хаьа, Гребешков яра хаьа, зам Силаева, Силаев тӀехь Российский кабинет министров куьйгалхо вара. Цаьрца Жовхар вара. Митингехь зампредседатель кабинета министров йист хилира. Цо элира, и сацам бу хилла. Иштта Докка Завгаев, участие, ГКПЧ участие лакъар бахьана долуш, шаьш цунах иза Ӏаттам бийр бу, иза дона железной клетке дӀавуьгур ву шай аьлла. Дуккха адам цига ца ладугӀуш. Ах, Дала декъала, Жовхар элира, хӀокхул тӀаьхьа миловать, наказывать сынов чеченского народа решит народ аьлла, но не функционеры Москвы аьлла. Нохчийн къоман хӀокхул тӀаьхьа бакъо нохчийн къоман хӀара ю, кхин Москвахь болу дона функционераш, и гӀуллакхаш цхьалха догӀур дац, Докка иза гӀуллакх Москвахь дона къасто дезаш дац, вайн цӀахь къасто деза аьлла. ХӀетахь суна чӀогӀа тамашийна хета, хӀунда аьлча иза лакъайкъана тӀера хьабаьхкина хьаькамашка Москвахь кхин хӀума цхьалха доккхур дац, нохчийн къомо ша къастор ду аьлча хӀетахь дона мехала гӀуллакх дара иза. ТӀаккха тхуна а гӀеххьа дона иза иштта дезо хетара, хӀунда аьлча хало хан ма еза Ӏедалца иза. Иштта дона, Жовхар хӀокхул тӀаьхьа нохчийн къоман мулкхаш, нохчийн къоман кӀенташ дона Москва решать дийр дац, нохчийн къомо ша дийр ду аьлла дона. Иштта вай мах хадийна иза гӀуллакх нохчийн къам шен лаамехь, шен къонахий, шен кӀентий мехаш дона ша хадор бу аьлла, иштта дона, цара Доккий дона, иштта шаьш дӀавуьгур ву, чувулло аьлла, Доккаш вуьгур вац, вуьгур вац, вуллур вац. Нохчийн къам ша цхьалха йоккхур ю, шен цӀеначара иштта цхьа дешнаш элира, иза дешнаш дона тахана уьш хууш, ца хууш берш бу. Иштта хан яра-кх иза, Докка шен дагахь иштта къам лардо ша бохуш, жима и ларвала гӀерташ вара. ХӀетахь иштта и хӀума хӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа ойла ма йой, цхьа тӀедаьллачу хӀуманна. И хӀума иштта цхьа даржа а ца деш, Доккас хӀетахь иштта шен однозначная позиция дӀа а аьлла, цхьалха а яьккхина, дӀахӀоьттина хилахьара, и хьалха мехала хир долуш дара, тӀаккха вайн тӀехь хилла зулам а лелар дацара вайн тӀехь, хӀунда аьлча и гӀуллакх шайн карахула ца хилча, и гӀуллакх дийза а дезаш, но и гӀуллакх шайн карах ца хилча, и гӀуллакх къобал ца деш, дуккха а дона адам ма дарий цхьаьна арадаьлла. ХӀунда аьлча иштта цхьа и 90-е годаш мелла а нохчийн къам а, нохчийн оба хӀума айаделла, вайна ма хаара, Верховный Совет СССР, Верховный Совет дона Россия дона Хасбулатов вара цигахь дона, депутаташ бара, тӀаккха Хаджиев министр вара, дӀахӀоьттина СССР дона, нефтегазовый, химический. Иштта вайн жимма корта хьалхӀоьттина, къам, нохчийн къам иштта кога ирвуьйту хан яра иза. Делахь а вай иштта, вай нохчийн къоман хьалха болчу нехан барт ца хилар бахьана долуш, цара шен хенахь шен хӀуманна мах ца хадор бахьана долуш. Иштта барт буьгӀира вай, барт боцчохь баккхийчара олуш дара-кх вайн, иман беркате хир дац олий дона. Иштта барт бохар бахьана долуш вай тӀом бер цӀа дӀалеллиг вай хууш ду-кх дона. Иштта хьал дара-кх дона, дуьхьал хьал дара, тӀаккха кхетам эшаш, дийнал оьшуш хьал дара иза. Дала тӀаьхье беркате йойла, 25 шо дӀаделира цул тӀаьхьа дона. Йоккха таг шен цхьана дахарехь, шен дахарехь таг йоккха хан ю иза, доккха дакъа а ду-кх иза. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дика новкъарло йойла вай.